sekalian. Sebab itu ulama menyatakan bahawa persiapan kematian itu perlu dilakukan. Yang pertama, apa dia persiapan tadi? Bereskan perkara yang fardu. Solat mafruḍah. Solat mafruḍah. Solat yang wajib compulsory, maka selesaikan. Ulama kata macam tu. Yang kedua, jangan tinggalkan perkara yang sunat. Buat. Semayang malam, baca Quran, buat. Sunah-sunah Nabi ni buat. Yang ketiga, tinggalkan perkara yang makruh. Walaupun makruh, tinggalkan. Jangan buat. Dan begitu juga, kita jangan ambil perkara yang haram, yang dilarang lah maksud dia. Tinggalkan. Ini persiapan kita. Inilah isi kandungan takwa. Bila kita jaga ini, antaranya yang fardu kita buat, yang sunat teruskan, makruh kita tinggal, yang jahat, maksiat, dosa besar, yang disebut yang haram tu kita jauhi. Tuan-tuan, mudahlah kita nak ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Itu kita ambil yang basic, yang asas. Maka yang lain-lainnya kita tahulah. Setiap apa kebaikan, falyamal bi'amalu, apa dia yang disebut di dalam surah Al-Humazah. Wa may ya'mal mithqala dzarrah khairan yarah. Setiap apa yang kamu lakukan walaupun sebesar zarah, Allah akan catat sebagai amalan kebaikan, kebajikan, pahala. Wa may ya'mal mithqala dzarrah, apa dia? Wa may ya'mal mithqala dzarrah syarran yarah. Sebesar zarah pun jahat maksiat yang kamu buat, pasti Allah akan catat dan kamu akan terima balasan. Tak rugi, tuan-tuan. Yang kita hidup sekarang ini, baki umur yang ada, tuan-tuan, kita terus usahakan untuk mencapai suatu kemenangan dan kejayaan, dan kita harapkan kemenangan dan kejayaan bergandalah yang kita dapat. Akhirnya saya nak sebut sikit dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mayat itu dibawa ke kubur pada waktu itu, kata kubur, fa innahu lam ya'ti 'ala al-qabri yawmun illa takallama fa yaqulu ana baitul ghurbah, ana baitul wahdah, ana baitul turab, wa ana baitud dud. Maknanya apa dia? Waktu itu kubur bersuara bila mana jenazah nak dimasukkan ke dalamnya. Apa kata kubur? Yang pertama, ana baitul ghurbah, aku ni rumah asing, aku ni rumah pelik, ganjil. Kemudian kata kubur Nabi sebut ni, ana baitul wahdah, aku rumah sunyi, aku rumah sepi. Yang ketiga disebut sebagai ana baitul turab, aku ni rumah tanah pula. Yang keempat yang kata Nabi tadi, kubur bersuara, wa ana baitud dud, dan aku ni rumah yang disebut rumah ulat. Itu disebut. Kemudian disebutkan lagi, fa iza dufina al-'abdul mu'min qala lahu al-qabru marhaban wa ahlan. Apabila nak dimasukkan dufinal 'abdu, yakni jenazah yang beriman kepada Allah, kubur bersuara sekali lagi. Apa kata kubur? Marhaban wa ahlan. Selamat datang, welcome. Selamat datang, welcome kepada jenazah yang beriman kepada Allah. Maka dikatakan lagi, ama in kunta la ahabba man yamshi ala zahiri ilayya. Maksud dia, dulu kamu hidup di atas muka dunia menjadi orang yang paling Allah sayang, suka kepada kamu. Sebab kamu jalan di atas belakang aku, kata kubur, kamu banyak melakukan kebaikan. Dan kamu yang disebutkan tadi, disukai oleh Allah. Sebaliknya kata Nabi, yang dikatakan pula, fa'idha wulli tukal yaum wasirta ilayya fasatara sana'i bik fayattasi'u lahu madda basarih wa yuftahu lahu babu ila jannah. Pada waktu itu, maka pintu syurga dah kamu nampak seumpama begitu, dibuka seluas-luas, dan fayattasi'u lahu madda basarih, ruang kubur itu diluaskan seluas mata memandang, kata Rasulullah. Itu disebut dalam hadis At-Tirmizi. Kemudian dikatakan lagi, fa idza dufinal 'abdul fajir awal kafir, apabila nak dimasukkan jenazah yang fajir, yang kufur, yang maksiat jahat, maka dikatakan kepada mereka itulah marhaban wala ahlan, tidak ada ucapan welcome, selamat datang, sebab hidupnya kufur, maksiat. Kemudian dikatakan lagi, ama in kunta la abghadha man yamshi ala zahiri ilayya, sedangkan dulu kamu hidup berjalan di atas belakang aku, la abghadha, menjadi orang yang paling dimurkai, dilaknat oleh Allah. Nampak beza, tuan-tuan? Very different.
orang yang disebut jenazah yang fasik, yang jahat, fajir tadi. Kenapa? Maka dikatakan lagi, fa'idh wulitukal yaum wasirta ilayya fasatara sani'i bik qala falyaltaimu alaihi hatta yaltaqi alaihi wa takhtaliful adla'u. Maka waktu itu kata Nabi, dihimpitkan jenazah ataupun penghuni kubur ni dengan sehimpit-himpitnya bertemu kedua tulang rusuk yang disebut fatakhtalafu adla'u. Dihimpit bertemu kedua tulang rusuk, tak habis lagi. Maka dikatakan lagi pada orang yang disebutkan tadi, apa dia seksaan yang ada lagi. Maka qala, disebutkan lagi yang dikatakan wa yuqayyid lahu sab'una tinina law an wahidan minha nafakha fil ardi ma ambatat syai'a ma baqiyatid dunya. Kemudian apa yang disebut, maka ketika itu datang 70 ekor ular yang berbisa. Seekor ular cukup menyatakan, kata Rasulullah, dia punya kesan dihamburkan bisanya, kalau kena bumi ni nescaya tidak ada lagi tumbuhan yang hidup. Tak usah carilah durian musangking, tak usah larilah durian duri hitam balik pulau-pulau Pinang, tak usah cari di 24 durian kampung Sungai Siput pun tak ada dah. Habis tumbuh-tumbuhan mati. Dan sampai bila? Mabaqiyati dunia, sampai kiamat, Nabi kata. Itu seksaan. Seekor punya keadaannya pun dah dahsyat. Bayangkan 70 ekor sab'una tinina. Yang kata tadi, 70 ekor ular berbisa. Jadi tuan-tuan puan sekalian, ini nak disebut bagaimana kita pengakhiran hidup yang perlunya kita renung-renungkan, fikir-fikirkan. Setiap orang tidak akan lari, tak boleh lari daripada kematian. Pastinya disebut mati itu pasti. Jadi saya rasa itulah antara untuk kita pesan memesan untuk diri saya dan kita semua pada malam ini. Mudah-mudahan sikit sebanyak sebelum kita tidur, renung-renungkan apa yang saya sebutkan tadi. Banyakkan doa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah makhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim ajalana bi su'il khatimah. Jangan matikan aku dalam keadaan su'ul khatimah. Sebaliknya matikan dalam keadaan husnul khatimah. Tapi jangan hanya berdoa. Sebelum berdoa maka kita ada usaha. Kerana itu tawakalnya itu dia menyempurnakan apa yang kita usaha, apa yang kita doa, dan kesempurnaan itu pada tawakal kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya kita mati pada malam ini, kita harapkan sebagai matinya husnul khatimah. Kita minta juga doa kepada Allah mati pada hari yang baik, waktu yang baik, bulan yang baik, pada keadaan yang baik, waktu solat, waktu sedang baca Quran, waktu sedang zikir umpamanya, waktu sedang kita melakukan amalan-amalan yang soleh. Itu yang kita minta. Mudah-mudahan tuan-tuan dapatlah sikit sebanyak pengisian pada malam ini untuk renungan bersama insya-Allah. Ada rezeki kita berjumpa pada lain-lain waktu insya-Allah.